Pembagian warisan pusako tinggi di Minang diberikan ke ahli waris perempuan. Ndak ado arato pusako tinggi dibagi doh. Nah, bagaimana hukum Islam tentang tidak ada harta pusaka tinggi dibagi? Jan sabuik juo model itu, difitnah awak dek urang. Karano urang Minang sandiri banyak nan ndak tahu jo adaiknyo. Nyo kecek arato pusako tinggi dibagi diagiahan ka padusi. Bilo lo arato pusako tinggi dibagi? Arato pusako tinggi tu milik kaum. Kaum awak, suku awak. Ambo misalnyo, ambo Malayu. Nah, arato pusako tinggi tu milik urang Malayu. Kalau toh ka diuntuakkan, biasonyo paruik surang-surang, niniak surang-surang. Kalau kini dibuek oleh si anu, itu bukan dibagi ka untuak inyo. Suatu saat mamak bisa sajo manarik, maaliahkan ka nan lain. Namonyo ganggam bauntuak namonyo. Jadi, ndak kecek awak nan punyo. Kalau awak nan punyo, ndak bisa awak manjua. Ndak bisa. Jadi, ndak ado arato pusako tinggi tu nan dibagi sarupo faraid. Arato pusako tinggi tu punyo sia? Punyo kaum. Atu baa nan kok padusi mamacik, laki-laki pi marantau dahulu. Tu ka ma banyak mambawa sawah tu ka rantau. Nan tingga di kampuang kan nan padusi. Nah, tapi inyo ka bapunyo? Tidak. Padusi nan bakuaso? Indak. Mamak nan maatur. Mamak padusi ka laki. Ya sudah. Jadi, ndak ado sabananyo di Minang tu matriarkat. Kan urang kan tadi mangecekkan berkuasa perempuan. Di ma lo? Cuma kadang-kadang adaik ko ado nan keliru diamalkan ado. Kalau dulu, mamak katiko masih manjalankan tugas dan fungsinyo, tibonyo ka rumah gadang. Rumah gadang tu kan isi banyak keluarga, ya. Nah, makonyo dahulu urang anggan kawin sasuku. Bako itu, urang sasuku tu dulu saniniaknyo biasonyo sarumah gadang. Lai ka mungkin anak rumah nan di ujuang, babini jo anak nan rumah di pangka, kama pulangnyo? Ha, jadi dipantangkan, dipantangkan bukan berarti haram. Ndak katuju, artinyo tidak disukai oleh urang tu. Bako ndak disukai, kini kan banyak jo nan ndak suko nikah. Ado urang kadang nan bapantang jo nagari tu, kok ka sinan ndak pulang doh. Baru sajo basuo lo mangecek ka urang gaek, a kecek ibunyo, kama, a ka calon, urang tu ndak usah lah. Alasannyo, ndak jaleh, mungkin pangalaman dulunyo ndak jadi, jadi urang sinan anak marasai dinyo. Nah, jadi ado sajo urang bapantang model itu. Nah, kenapa dahulu dipantangkan urang? Kalau itu nah, kok bacakaknyo bako, rumah tanggo kan bisa sajo bubarnyo ko. Amuah urang sarumah gadang basiarak jadinyo. Jadi lamahlah hubungan sosial. Tu makonyo ndak dipiliah dek urang Minang dulu kawin sasuku tu, cari nan lain, baliak-baliak dapua jo. Bako itu, ya itunyo kan dapuanyo surang-surang di kamar tu. Kadang dapua basamo. Jadi itu makonyo tidak dianjur, tidak disukai oleh urang Minang, bapantang. Pantangan itu bukan berarti suatu yang haram. Nah, cuma kadang sebagian orang membawakan haram nikah sasuku, ndak, bapantang. Urang Minang bapantang untuk itu. Kenapa? Karena mereka serumah gadang. Susah hubungan nanti. Batangka ciek, baserak sado. Nah, itu nan dihindarinya. Nah, kemudian, apakah nanti orang Minang itu berarti melanggar agama? Ndak adonyo melanggar syarak. Dalam kewarisan ndak adonyo melanggar syarak. Padusi ko nan bapunyo indak, nan bapunyo kaum. Cuma padusi mamaciknyo. Kenapa? Karena mereka nan di kampuang, mereka nan di rumah. Kalau toh nan di rumah laki-laki, nyo pulang ka rumah bininyo, di rumah gadang urang. Ndak mungkin sawah urang gaeknyo nyo angkuik ka situ, ndak punyo inyo doh. Nah, itu sebenarnya masalahnya. Jadi, orang Minang tidak berlaku bagi dia matrilineal dalam kenasaban. Jadi, ini kecekkan garis keturunan ibu itu sebagai ukuran segala tidak ada. Nasab urang Minang tetap ka bapak. Kesukuan urang Minang, sukunyo ka ibu. Suku jangan difahami menyangkut nasab padanya. Jadi, babeda Minangkabau. Suku tu dak bakait jo nasab. Suku tu adalah lembago nan dijago bardasarkan kapado garis keibuan. Garis keibuan itu bukan terkait dengan nasab, tapi untuk koordinasi kesukuan. Nah, suku. Jadi, urang Minang ndak usah nyabuik matrilineal, matriarkat lai. Baa di Minangkabau. Minangkabau banasab ka bapak, basuku ka ibu, salasai masalah. Apo nan suku? Suku itu adalah ikatan kekerabatan rahim yang dijago dek urang Minang. Baa mangko itu nan dipertahankan, supayonyo saliang manjago dahulunyo laki-laki maninggakan kampuang. Supayonyo saling manjaga satu sama lain. Karena yang laki-laki tradisi di Minangkabau dulu marantau, karatau madang di ulu. Babuah babungo balun karantau bujang di ulu, dahulu, di rumah paguno balun, kan begitu. Nah, mereka kan saling menjaga satu sama lain. Nah, ikatan apa? Ikatan rahim itu yang dipertahankan. Jadi itu dak ado yang bertentangan dengan syarak. Warisan tidak dibagi, menjadi milik kaum sadonyo. Sia yang mengatur? Mamak nanti. Tu sawah nan di lurah, si anu tahun kini mambuek. Nah, tahun lalu kan si anu, yo inyo, iduiknyo kini lah lapang. Ah, kini tu nan ndak bajalan. Jadi, pado prinsipnyo benar. Sawah milik basamo dikelola oleh orang nan membutuhkan. Ah, sia nan mangawasi hari-hari? Mande soko. Mande soko tu nan sabuik bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang tu. Di bundo kanduang, bundo kanduang ko banyak tugasnyo. Ndak sekadar babaju-baju, batikuluak, bakaluak tanduak, pakai baju basibar. Bundo kanduang itu pengkader calon pemimpin di kaum. Menjadi penasehat anak kemenakan, cucu-cucunyo di rumah gadang. Itu karajo bundo kanduang tu. Nah, tamasuak juo sabagai tampek manitip kunci dek mamak, karano ndak mungkin nyo bawo ka rumah bininyo tu. Nah, nan tuo ko lah nan mamegang. Kalau ado tamu datang, lumbuang ma nan harus dibukak? Ah, mamak nan apokan. Kan biasonyo di rumah gadang ado lumbuang di mukonyo. Lumbuang banamo masiang-masiang. Lumbuang Sitangka Lapa ndak pernah dibukak kecuali di musim paceklik. Padi nan dilatakkan di sinan itu sebagai antisipasi keadaan. Ado lumbuang Sibayau-bayau, ado Sitinjau Lawik, dan berbagai macam. Ah, bilo dibukaknyo, mamak nan maarahkan. Ah, iko untuak ari-arian. Makonyo mamak itu, kalau duduaknyo, madoknyo ka ma, madoknyo ka biliak. Untuak a, ndak biliak se dicaliak den, di sampiang biliak tu kan pintu ka dapua. Supayo nampak dinyo barasok, ndak barasok dapua kamanakannyo. Tu kok madoknyo ka biliak mamak itu. Nan awak nan kalau urang nan pulang ka rumah gadang tu, nan manjadi laki, ya, suami, di ma duduaknyo? Mambalakang ka biliaknyo. Jadinyo di pintu kamarnyo duduak. Ah, itu filosofinyo tu, ah. Mamak makonyo madok. Nan partamo, wilayah nan di rumah gadang, nan sapakiak budak baimbau, maimbau itu, salajang kudo malari, itu, salitak kunciang malopek itu, itu wilayahnyo dak ado wilayah urang sumando tu. Urang sumando wilayah dalam kamar bininyo. Ko mamak nan bakuaso di siko tu. Nah, mamak ka mancaliak. Katiko kalua kamanakan urang sumandonyo, arifnyo. Ma, kaluarga kamanakannyo nan lai, nan tidak, barbagai macam. Hanyo yang manantukan sawah di mudiak untuak si anu, sawah di lurah, si anu makai, iko salamo iko lah mambuek, ah, kini sawah dek iko lah iduiknyo lah lumayan, ah, alia ka si anu mambuek lai. Itu karajo mamak dulu. Nah, kini itu ilang. Jadi, dak ado harato pusako nan dibagi urang. Nah, bahkan harato nan habis pun, kan kecek urang ado urang nan punah. Nan punah itu ado babalahan, ado lo urang nan ka buliah dan barbagai macam. Indak nan sajangka, ado nan saeto, ado nan satampok dan barbagai macam. Jadi, jangan dikatakan bahwa harta pusaka tinggi dibagi. Nah, wanita ka yang ndak, bundo kanduang atau mandeso ko mamacik amanah dari mamak kapalo warih. Sampai mangkader pangulu. Kini bako dak jalan kaderisasi pangulu? Karano nan mande soko tadi nan indak bergerak. Dahulu, bundo kanduang itu, kalau sekian banyak kamanakan, di antaro pakaian pangulu tu apo dek bapak, dek ibu-ibu? Tungkek. Di sampiangnyo badeta, di sampiangnyo babaju, tapi ado nan rutin dibawonyo dek pangulu, tungkek. Itu indak mudo, indak tuo pangulu biasonyo, tungkek pamainan tangannyo. Nah, salah satu contoh tando mangisyaratkan, biasonyo seorang pangulu kalau ka mangkader kamanakannyo, kamanakannyo kok banyak, agak 10, 20 urang, sia nan patuik ka dijadikan sabagai palanjutnyo, sabagai apo, biasonyo nyo bawo pai baralek, nyo bawo pai baacara. Nah, beko kalau ado paralunyo, tungkek dipacikan dek kamanakan iko. Nah, itu mande soko bundo kanduang di sinan arifnyo tu. Sia nan acok dibawonyo, sia nan acok mamacik tungkeknyo. Ah, mako di situ kecek dalam tu, ah, iko nan kadernyo ko. Nah, katiko lah tampak, lah babake sarupo itu, mulailah bundo kanduang mandidik kader nan surang tu. Ah, mulai dari ma? Dari caro dalam kahidupan. Piriangnyo lah dipalainkan tu. Duduaknyo lah dipabedakan. Supayo nyo mulai berwibawa di tangah nan lain, nan sabaya jo inyo. Ah, kini lai ado bundo kanduang karajoan sarupo itu. Bundo kanduang ini kan abih dia bafoto-foto. Nah. Kayak di kulik tanduak, kayak baju itam lah. Ah, tugas itu nan dikarajokan dek bundo kanduang di kaum. Jadi bukan pemiliknya, tapi sebagai titipan amanah. Nah, makonyo umum purok aluang bunian. Nyo nan mamacikkan itu. Sia nan mauntuak-untuakkan? Mamak kapalo warih. Nah, itu nan manantukan. Ha, biasonyo mamak batanyo ka bundo kanduang, ka mande soko bako itu, so inyo nan maadoki satiok hari gitu. Jadi, jan kecek jo harto pusako tinggi dibagi. Dibagi beko sudah tu dijuanyo. Eboh lo sudah itu. Di ma lo ado harato pusako tinggi dibagi? Indak ado dibagi. Dia hanya diuntuakkan mambuek si anu. Ah, tu namonyo ganggam bauntuak. Bukan dalam mak